Эһиил сайын Дьокуускай куоракка Азия оҕолоро алтыс норуоттар ыккардыларынааҕы спортивнай оонньуулар буолуохтара. Маныаха волонтердар оскуолалара бырайыак иитинэн Нам улууһугар баҕалаах оҕолор волонтерскай хамсааһыҥҥа киллэрэр соруктаах тэрээһин ыытылынна. Сиһилии Александр Колмогоров. Волонтердар хамсааһыннара Саха сиригэр тэриллибитэ балайда буолла. Үгүс дьон санаатыгар волонтердары уулуссаҕа бэрээдэк олохтоохчуларын курдук көрөллөр. Ол эрэн бу өйдөбүл оруна суох. Бастатан туран кинилэр Азия оҕолоро курдук киэҥ хабааннаах тэрээһиннэргэ ыраахтан кэлбит спортсменнары кытары үлэлэһэр, ыйан-кэрдэн көмөлөһөр соруктаахтар. Маныаха Нам улууһугар үтүөнү түстээччилэр диэн ааттаах хамсааһын үрдүк таһаарыылаахтык хаһыс да сылын үлэлиир. Спартакиада алтыс народнай оонньуу ааспыта Намҥа. Онно оннук бэккэ волонтердаабыппыт. Хас да направлениенан гид, транспортнай сопровождение, онно көмөлөһөөччүлэринэн диэн арахсар этибит. Онно ол туран үлэлээн, хайаан барыта олох бэккэ ааспыта. Эһиил Азия оҕолоро алты спортивнай оонньууларыгар волонтер быһыытынан үлэлиэн баҕалаах оҕолору билиҥҥэттэн талан хомуйаллар. Маннык сүүмэрдиир тэрээһин Нам улууһугар эмиэ ыытыллынна. Миэстэтигэр мастер-класс ыыттылар, маны тэҥэ эбээһинэстэрин быһаардылар. Уопсайа былаан быһыытынан республикаттан 2000 курдук кэриҥэ оҕо хабыллан үлэлиэхтээх. Маны таһынан эдэрдэртэн ураты үрүҥ көмүс волонтердар диэн ааттаммыт аҕа саастаах дьон хамсааһыннара тэриллэн үлэлиэҕэ. В 24 муниципальных образованиях назначены координаторы по набору и подготовке волонтеров. Они уже действуют, работают с августа 2015 года. Почти что во всех этих районах 24 набраны по около 100 волонтеров. Билиҥҥи туругунан үлэлиэн баҕалаахтартан 3000 хайаапка киирбит. Бу ахсаантан нууччалыы, омуктуу саҥарар-иҥэрэр, итиэннэ Дьокуускай куорат уулуссаларын үчүгэйдик билэр оҕолору ылыахтара. Хамсааһыҥҥа киирбиттэри анал таҥаһынан, аһынан хааччыйыахтара. Маны тэҥэ ыраах улуустартан кэлбиттэргэ олорор сир көрүллүөҕэ. Александр Колмогоров, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.